دونك غادي نرجعو لشي حويجات اللي كنتو كديرو في التخوازيام اني كوليج. اول حاجه فاش قريتو لا تريغونومتري في الكوليج شنو قريتوها؟ قريتوها في ان قريتوها في ان تريونغل ريكتون داكوغ. دونك هاد لو الفا هادي الماكسيموم اللي كانت كتوصل ليه الزاويه هادي الماكسيموم اللي كانت كتوصل ليه هي 90 درجه اللي هي لو ان تريونغل. واحد الزاويه الماكسيموم اللي ممكن توصل ليه واحد الزاويه في ان تريونغل ممكن تفوت بيان سور 90، ولكن إذا كان دي تريونغل ريكتونغل هادي كيكون فيها 90، هاد لي دو زوط الماكسيموم ديالهم هو 60. ماشي 60 الماكسيموم ديالهم هو 90 داكوغ. حتى شي وحدة ما تقدر توصل 90 بيان سور، ولكن الماكسيموم ديالهم غادي يقرب من 90 دوغري. شناهو السينوس ديال ألفا؟ أن تريونغل ريكتونغل لو سينوس ديال ألفا. باش كنا كنحسبو السينوس ديال ألفا سي لوبوزي سور لهيبوتينوس. دونك السينوس ديال ألفا شنو كتساوي لنا؟ سي أ سي لا بي سي. و الكوسينوس ديال ألفا الكوسينوس ديال هاد الزاوية في لو تريونغل ريكتونغل هو الكوتي أدجاسون لي هو أ بي سور بي سي. D'accord, ma chère. C'est vrai, d'ailleurs, qu'est-ce qui est bien la relation à lui. Kadalik, on crée la chihaja sur le... Je ne sais pas si vous voulez que vous le triangle rectangle. Vous la trigonométrie. Pythagore. Pythagore. Je vous dis Pythagore. Pythagore, tu es goulé à laquelle un triangle rectangle. AC au carré plus AB au carré égale à BC au carré. Ça fait هاد العلاقة هادي غادي نضربها في واحد على BC au carré. Donc شنو غتعطيني هنايا؟ AC au carré نضربها في واحد على BC au carré هي AC au carré على BC plus AB au carré sur BC au carré. Quelle série là? BC au carré. BC au carré, la BC au carré. Oui, oui. AC sur BC, le taux au carré. Il y a AC au carré, la BC au carré. Plus AB sur BC, le taux au carré. Quelle série là? Oui. AC sur BC, ou sinus alpha, ou AD au carré. Plus AB sur BC. هو الكوسينوس دو الفا كيساوي لنا دونك من هنا منين جاتنا لا ريلاسيون سينوس كاري بلس كوسينوس كاري كتساوي لنا واحد. سي استعمال شنو؟ استعمال لا ريلاسيون دو بيتاغور وهاد لي رابور تريغونوميتريك. علاش كيتسماو لي رابور تريغونوميتريك؟ لو سينوس هذا هو ان رابور. شنو هو لو رابور؟ هو واحد الكاسك داكوغ. لو رابور هو قسم واحد خير. AC sur BC, AB sur BC, donc je sais qu'on se met au moment les rapports trigonométriques. D'accord? Ensuite, quand on les voit, on déroule les démonstrations. Il y a quelques les démonstrations, il y a quelques relations. Demain, la relation de là. Cette relation, je vais choisir d'être fini après. إذا كنت كنعرف القيمة ديال السينوس ممكن نعرف القيمة ديال الكوسينوس أو لا أو لا. داكوغ. دابا سي جو بخون هاد العلاقة هادي سينوس كاري ألفا بلوس كوسينوس كاري ألفا كتساوي واحد. دونك سي جو بخون هاد العلاقة هادي ونشد هاد العلاقة كاملة نقسمها على كوسينوس كاري دو ألفا. إذا شديت هاد العلاقة كاملة نقسم كلشي على كوسينوس كاري دو الفا. شنو غادي تعطيني؟ سينوس كاري على كوسينوس كاري الفا بلس كوسينوس كاري الفا على كوسينوس كاري الفا كتساوي واحد على كوسينوس كاري الفا. قسمت كلشي على كوسينوس كاري الفا. سين كاري على كوس كاري كوس كاري على كوس كاري واحد على كوس كاري الفا. إذا درت ليها الانفيرس شنو غتعطيني؟ كو
كوس كاري الفا كتساوي ليا واحد على طونجون ديال كو كاري الفا بلس بلس ا ولا ا بلس طونجون كاري الفا. Donc, c'est la deuxième, relation de la trigonométrie. Je pense que c'est la relation entre le cosinus et le tangent. Il y a le cosinus qui est le tangent. D'accord. Il y a le tangent qui est le cosinus. D'accord. Si je prends la même relation, sin carré alpha plus cos carré alpha égale à 1, on va faire ça à la sinus carré alpha plus cos carré alpha sur sin carré alpha égale à 1 sur sin carré alpha. Et là, tout ça. Je suis en train de se sinus carré, la sinus carré. Et là, alors, voilà. Cosinus carré, elle est sinus carré. On va y aller la tangente. Tangente, elle est sinus carré. Cosinus, elle est sinus, ou elle est le tangente. On va le faire là. C'est le maqaloub de tangente. Plus ou à de là. Tangente carré, alpha. 4 semaines de chaud. 1 sur sinus carré. D'accord. أول حاجة اللي ما نقدرش دابا نقلب الاعداد ونقول هذا هو المقلب. أول حاجة خصني نوحد المقامات يكون عندي واحد لوغ فور تساوي واحد لوغ فور عاد ممكن نقلب. دونك هنا المقام الموحد هنايا هو طونجون كاري الفا دونك هنا طونجون كاري الفا بلس بلس 1 ايكال واحد على سينوس كاري الفا. Donc sinus carré de alpha chaque tsavi et tangente carré alpha sur tangente carré alpha plus plus 1. Donc le diel là qui est celui l'inverse diel diel. D'accord. Donc ça la relation même quand on fait avec le qala texcom d'aller de cette voie. Allez, je vous casse ça. Une relation entre sinus et tangente. La tangente, des tangentes qui sont sinus et des sinus qui sont la tangente. D'accord. Bien sûr, vous savez bien, la halakha qu'on a montré en un autre par la suite, à maintenant, l'exercice 7, la halakha qu'on a démontré avec vous. C'est bon, cher? On fait une démonstration d'yel à des relations, à des relations, à moins les cas que vous devez les exercices l'aide. L'exercice, ça, qu'on aura dit,